Jotono lamsoko da secret live diary channel tabuk ni jora rogo belai no kiri maisingsa tam ni hinba tabuk askrem chana se belai kirisiu obo haino kaisa sing video manka sare khoroksa belai no askrem chana hinma bai bini buma bufa belai busano maya nangai askrem paino rika yaglo o askrem no chawi o manai langma chonani nangka obono sanai sinin baidara te manai song norok kebo askrem no chawini tongke eba ke thokjagini tongke kaisa kok kaham ke khnadi askrem chanani sikang glass tui na harai chomui nadi tarpore nang saimanai kaham da hameda norok o video no naini tongke norok ni family eba ke friend song no norok ni ChaJak rok tol rok no norok share khaime ke belai chanai tamni hinba borok o video no nai kaham hamya saimana bagai au joto borok no askrem no prai no paisa layo tabuk to tangmalani jora eba ke kolomani season o jora ono bisibak pai chalayo haidiba kokle obono cherai rok no askrem pai no rike askrem no check khanini tapogdi hinke norok o video no kaisa naine di askrem chanama jaga bobo hai pura yong mang kublong angle o video no nugui belai no sebisilenga te kibikirga haisi askrem te ChaJak laka paithako norok no belai no hambai norok asike support khaima bai tei norok ni hamjakma riwei ano support khai tongma bagai tei kaisa kok tabuk no norok ani video no pula nai tongka ke subscribe khaina di tamni hinmale jefro sing YouTube videos upload khayo afro no bonus lai sikang norok nongnani bagai hambai